Kuv tus txiv twb tau tuag thiab tso kuv tseg los lawm ntev ntev lawm, tsuas yog tshuav kuv ib leeg. Kuv ces rov qab los nyob ua poj ntsuam dai tej kwv tij neej tsa lawv tej me qab vaj tsib taug xwb. Yog muab xav los lawm ces kuj yog ib qho ua kev tu tu siab rau kuv lub neej kawg. Kuv los twb tsis muaj ib tug me nyuam li thiab, vim kuv nyuam qhuav mus yuav kuv tus txiv ntxov ntxov thiab xwb. Ces kuv tus txiv txoj hmoo tsis muaj es tau ncaim lub ntiaj teb no mus, thiaj li tau tseg kuv nyob ua poj ntsuam rau teb chaws saib tsis taus thiab rau teb chaws thuam. Yog yuav muab hais los ces lub neej qub qab ua ib ywm yav tag dhau los kuv tau mus ntsib thiab kuv tau pom yav tag dhau los ntawd, kuv lub neej mas tu tu lub siab thiab lwj lwj lub plawv kawg li os ib tsoom phooj ywg Hmoob. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas thaum kuv tus txiv uas yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog ntawd yuav tau tso kuv tseg, ua ntej uas thaum nws tseem tsis tau tuag, nws thiab kuv wb ua lub neej ces sib sib hlub kawg li thiab. Tab sis ua ntej kuv yuav los piav no, kuv yuav piav me me txog ntawm qhov teeb meem hais tias yog vim li cas tiag es kuv tus txiv thiaj li tau tso kuv tseg thiab, es kom sawv daws thiaj li nkag siab thiab ho paub qhov tseeb los ntawm hais tias ua cas kuv thiaj li tau nyob ua poj ntsuam ib leeg. Kuv tus txiv nws yog ib tug neeg uas nyob rau ntawm kam kev saib xyuas los tawm xob, thiab thaum lub sij hawm uas kuv yuav yuav nws ntawd, ces nws tseem tab tom mus kawm hluav taws xob. Twb vim yog li ntawd nws thiaj li tau kawm kho hluav taws xob los yog hais tias kho fais fab li ntawd. Muaj ib txhia uas tsis nkag siab lus Hmoob zoo, ces lawv yuav hais mus rau lus Nplog lus Mab hais tias fais fab no xwb. Nws mus kawm fais fab ces nws txawj txawj thiab keej keej kawg nkaus li. Thaum nws kawm tiav fais fab ces nws thiaj li los yuav kuv thiab kuv thiaj yuav nws. Wb twb ua nkauj ua nraug los tau li ntawm peb lub xyoos li nkaus, wb mam li sib yuav. Wb nyuam qhuav sib yuav tau ntshe twb tsis tau muaj li ntawm ib lub xyoos, ces kuv tus txiv nws tau tuaj mus hauj lwm kho fais fab, ces nws txawm tuaj mus nce kho cov fais fab uas nce ncej fais fab. Thaum ntawd ua li cas thiab los kuj tsis paub, ntshe yeej vim yog lub ntuj tsis pab lub teb tsis pov thiab los yog vim li cas. Kuv tus txiv txawm nce ib tug ncej fais fab siab siab mus kho cov xaim fais fab puag saum ib nta. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, tus ncej fais fab ntawd nws tseem cia li lov ntho. Ces kuv tus txiv thiaj li poob poob saum tus ncej fais fab ntawd los mus ntsawj rau hauv av no. Ces thiaj li ua rau nws ib ce tej me caj npab tes taw los twb lov tag, ho tus ncej fais fab txawm muab nws tais nkaus tuaj rau sab hauv thiab. Lawv muab lub niag txoj niag hlua coj los khi rau ntawm duav zawv zawv thiab khov khov rau. Twb vim yog li ntawd ces kuv tus txiv thiaj li dhia tsis tau thiab poob tsis deb ntawm tus ncej fais fab ntawd. Ces nws thiaj li poob mus tuaj rau hauv qab, tus ncej fais fab loj loj thiab hnyav hnyav nyuag txiv mas xwb. Ces nws txawm vau los muab kuv tus txiv tsuam thiab los mus ntsawm hauv siab ces ntshe ua rau pas ntshav tawg. Ces kuv tus txiv twb hais tsis tau ib lo lus, thaum vau saud los txog rau hauv no, ces cov niag neeg uas coob coob lawv mus ua ke ntawd mas sib tw dhia mus saib kuv tus txiv ces kuv tus txiv ntuav tau ib los ntshav liab ploog rau ntawm qhov ncauj thiab tej me caj npab tes taw muag nyoos xwb, tuag tib tug me sov so. Poob puag saud los txog ntua ces yeej ua tsis tau pa li lawm. Lawv mus txog ces nws twb tuag lawm xwb. Thaum ntawd ces lawv mam li hu xov tooj los mus rau peb tsev neeg los mus qhia kiag rau kuv thiab. Thaum kuv hnov li no, mob kuv lub siab tshaj plaws li. Niam thiab txiv nrog rau tej kwv tej tij lawv mam li sib tw mus zom zaws. Kuv mam li nrog lawv mus txog ntua ntawm qhov chaw uas kuv tus txiv tau tag lub neej txoj sia ntawd. Ces lawv twb muab kuv tus txiv daws thiab twb muab tus ncej fais fab tshem tawm lawm, muab kuv tus txiv coj los pw tib pob rau ntawd. Thaum kuv mus pom dheev li ntawd xwb, nws tuag tib tug me zoo nraug ntxiag, caj npab tes taw ces muag nthav. Raws li kuv saib theeb tsam ntawd ces yeej yog caj npab thiab tes taw yeej lov tas lawm. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuv quaj heev li ua rau kua muag ntau heev, ces kuv twb ntsia tsis thoob pom tsis tseeb li thiab. Ces lawv twb muab tsheb nws thauj kiag kuv tus txiv thiab peb rov qab los mus rau pem peb lub tsev dua. Thaum rov los txog, tej kwv tej tij tej niam tej txiv lawv txawm tuaj muab kuv tus txiv ua dab ua qhua tsuag tsuag tag li ntawm peb hnub peb hmo li nkaus thiab. Thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd mas kuv tu siab kawg, kuv thiab kuv tus txiv wb nyuam qhuav sib yuav xwb. Ib tug me tub me nyuam qhov twg los wb twb tsis tau muaj li. Tab sis yog vim li cas tiag es kuv ho tseem tsis tau ua lub npe poj ntsuam? Txawm kuv yuav hlub hlub yuav nco nco kuv tus txiv npaum li twg los luag hais tias tus neeg tuag lawm ces yuav sawv tsis tau rov qab. Zaum no ntshe yuav tau ua poj ntsuam mus tag ib sim neej. Thaum kuv tus txiv tuag tag ces lawv muab kuv tus txiv mus zais tag li ntawd. Ces kuv nyob los zoo yam li tsis muaj nuj nqis dab tsi rau tej kwv tej tij li lawm thiab. Kuv thiaj li hais rau niam pog thiab txiv yawg lawv hais tias kuv yuav rov qab mus caum niam tais thiab yawm txiv dua. Thaum no kuv rov qab los ces kuv cov dab laug thiab kuv niam kuv txiv lawv kuj txawm ua tau ib lub me nyuam tsev uas nyob dai lawv tej qab vaj tsib taug rau kuv lawm xwb. Twb vim yog lawv ntshai ntshai tsam ib ntsis kuv coj xyob txhiaj coj los rau lawv. Thaum kuv los nyob ib leeg li ntawd ces kuv yog ib tug poj ntsuam, muaj tsawg tus hluas nraug tuaj los lawv yeej saib tsis taus kuv. Lawv ces yog mus nrhiav nrhiav tsis muaj hluas nkauj tham hauv lub zos no lawm. Ces lawv mam li hais zom zaws tias mus tham nej poj ntsuam nyob rau pem xwb. Poj ntsuam mas zoo tham kawg nkaus li. Poj ntsuam thiab poj nrauj mas paub paub txiv neej lub siab heev li. Yog mus tham mas tau tau ib yam li yus lub siab, lawv mam li hais zom zaws li ntawd xwb. Lawv mam li saib yus tsis muaj tus txiv lawm mas lawv niam hais ub li no rau yus los cas los tau tag nrho. Thaum kuv hnov txog lawv tej lus li ntawd ua rau kuv lub siab mob mob thiab niam tu siab twj ywm hais tias ua li cas txij li ntua thaum uas kuv tus txiv tau tso kuv tseg, ua cas neeg zej zog tsis hais leej twg li tuaj txog tuaj pom kuv, ces saib kuv yeej tsis rau nqi li, npaum nkaus li kuv yog poj ntsuam es kuv yuav mus thov luag noj luag haus, thiab kuv yog poj ntsuam mas npaum nkaus li hnyav hnyav lawv tej taub hau, hnyav hnyav lawv tej qhov muag, hnyav hnyav lawv tej pob ntseg tes taw li. Pom kuv mas niam hais hais ub hais no, kuv mus phaj tom tej xwb mas niam tsis ntsia kuv kiag li. Npaum nkaus li kuv yog ib tug dab ib tug tsov li thiab, pais txog qhov twg los niam sib tw ntshai kuv li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd kuj hnov ib txhia hais zom zaws hais tias kuv mas niam hmoov hlob hlob kawg nkaus li thiab. Twb vim yog kuv hmoov hlob li ntawd es kuv tus txiv thiaj li tuag tso kuv tseg cia kuv nyob ua poj ntsuam xwb. Lawv niam ib txwm hais zom zaws tias cov neeg uas txiv tuag tuag li no ces twb vim yog tus poj niam hmoov hlob xwb, es kom tsis txhob yuav ntshe yuav zoo dua. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws li, hais tias ua li cas yus ua poj ntsuam xwb es cas neeg zej zog luag yuav mus hais yus tag npaum li ntawd. Ua li cas nyob los tom qab tsis ntev ntawd xwb ces txawm muaj ib tug txiv neej, nws kuj yog ib tug yawg nrauj lawm thiab xwb, nws txawm ncig ncig tuaj txog rau hauv peb lub zos. Ces lawv txawm hais kom nws tuaj tham kuv no. Ces nws kuj txawm hais tias nws los kuj yog ib tug yawg nrauj lawm thiab xwb es cia nws tuaj tham kuv, seb kuv thiab nws wb ho puas sib nyiam thiab ho puas sib haum. Yog lam muaj txoj hmoo es sib nyiam thiab sib haum, ces thiaj li tau los nyob ua ke thiab ua ib yig. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces nws thiaj li tau tuaj rau pem kuv tsev. Thaum uas nws tuaj txog ntua rau pem kuv tsev xwb ces nws los hais zoo zoo rau kuv thiab nws los nrog kuv sib tham zoo zoo kawg. Kuv txawm hais rau nws tias koj tuaj ntawm peb no, kuv yog ib tug poj ntsuam xwb, es koj tsis ntshai kuv los ua cas koj ho tuaj? Koj tsis hnov neeg zej zog lawv hais zom zaws, hais kuv lub npe, xyav kuv lub koob nrov nca ntws rau qhov txhia chaw. Nws hais rau kuv tias nws twb yog ib tug yawg nrauj thiab xwb es nws yuav tsis ntshai tsis txaj muag. Ces kuv tseem ntsia ntsia nws ib pliag zog kuv thiaj li hais tias o, muaj li thiab los. Thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj li nug nws hais tias nws lub npe hu li cas. Nws txawm hais rau kuv tias nws lub npe hu ua Koob Ntsum no. Thaum ntawd ces kuv kuj hais tias ua cas nws lub npe txawv ua luaj, wb txawm sib sib tham li ntawd ib nyuag pliag zog. Ces zoo li nws los kuj hais lus zoo thiab kuv los kuj hais lus ntxim rau nws siab. Nws thiaj li hais rau kuv tias ua cas koj yog ib tug poj ntsuam koj txawj xav ua luaj tag npaum li koj ko? Ua cas neeg zej zog luag yuav saib tsis taus koj li, luag niam hais ub hais no rau koj? Hnub no kuv twb tuaj ntsib thiab tuaj pom koj lawm, koj twb tsis zoo li luag zej zog ib txhis piav thiab neeg zej zog ib txhis hais li. Yog li ntawd seb koj xav li cas rau kuv xwb, nyob li ntawm kuv ces kuv nyiam nyiam koj kawg li lawm. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv kuj tsis pom qab yuav teb nws los twg thiab. Kuv rov qab hais rau nws tias puas yog hais tias nws txhob txwm dag kuv thiab xwb. Nws pom kuv yog ib tug poj ntsuam es tsis muaj ib tug me nyuam tsis muaj tus txiv lawm, es nws thiaj li hais ub hais li no rau kuv xwb puas yog? Nws tias tsis yog li os, nws twb paub txog ntawm txoj kev mob siab txoj kev lwj siab lwj ntsws txoj kev uas nrog tib neeg thuam. Nws yeej tsis lam yuav ua tej yam kom kuv poob ntsej poob muag es kom kuv tu siab rov qab rau kuv tus kheej. Nws paub hais tias kuv twb tsis muaj kuv tus txiv lawm ces kuv twb tu tu lub siab, thiab tsis tas li ntawd xwb neeg zej zog ces twb cem cem thiab hais lus saib tsis taus kuv. Tej no ces nws twb ua rau kuv tu tu lub siab txaus kawg lawm es nws yuav tsis pub kom kuv tu siab. Yog lam muaj txoj hmoo uas nws tau kuv ces ntshe nws yuav hlub hlub yuav tsis cem tsis ntaus kuv li. Kuv los xav twb yog hauv siab tias khav lam muaj tseeb li nws hais mas ntshe twb zoo. Tab sis kuv niam ntshai ruaj rwg tias yus niam yog ib tug poj ntsuam xwb, ntshe luag pom yus es luag xav xav luag yus thiab tsis tas li ntawd xwb, ntshe nws pom kuv es nws txhob txwm hais li ntawd rau kuv xwb ntag. Ua cas lub neej no yus mas niam xav txhij xav txhua, niam txhawj txhawj hlob txhawj yau tsam lwm tus xav li ub li no rau yus. Vim rau qhov hais tias yeej muaj coob leej coob tus uas pom kuv ces lawv yeej hais lus saib tsis taus kuv, thiab lawv yeej ntsia kuv mas zoo yam li yog ib tug dab tsi xwb. Pom kiag kuv xwb mas niam ntxhi zom zaws thiab nyooj zom zaws puag nram tej hais tias niag ntawd niag poj ntsuam lawm xwb os. Yus niam hnov twj ywm los yus niam ua txuj ua tus lag ntseg es tsis txhob hnov lawv tej lus lawv hais ntawd es thiaj li yuav zoo xwb. Los txog tsev los yus tsis txhob muab lawv tej lus ntawd coj los xav kom los ua ib qho chaw hnyav siab. Tab sis hauv yus lub siab ces yus yeej mob siab dai ncuv thiab tsis paub yuav muab piav qhia rau leej twg paub li. Thaum kuv hnov koob ntsum tuaj nrog kuv tham tham li ntawd tag, ces kuv los kuj lam nrog koob ntsum sib tso dag tso luag mus li ntawd thiab xwb, tsis tau xav hais tias yuav nyiam thiab yuav tham koob ntsum li. Tom qab los no ces koob ntsum txawm pheej tuaj pheej tuaj heev thiab heev, ces kuv thiaj li hais rau koob ntsum tias, Ab koob ntsum, cas koj niam tuaj heev heev ua luaj rau pem kuv no? Es koj puas paub tias ib tug poj ntsuam zoo li kuv xwb nws tsis tsim nyog uas yuav rov qab los hlub nrog koj, thiab ntshe koj yuav tsis hlub kuv lawm. Koob ntsum hais rau kuv tias txawm kuv yog ib tug poj ntsuam xwb los kuv twb tsis tau muaj ib tug me nyuam li ne. Koob ntsum yeej txaus siab uas yuav hlub kuv. Thaum lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li hais rau koob ntsum tias, Seb puas hlub tiag xwb. Koob ntsum tias hlub tiag tiag li hov. Yog hais tias kuv tsis xyeej koob ntsum ces koob ntsum yuav yuav kuv mus nrog koob ntsum nyob. Thaum ntawd kuv zoo siab kawg thiab tab sis kuv kuj ntshai kawg thiab. Kuv thiaj li hais rau koob ntsum tias, Koob ntsum, koj tej lus ko ntshe koj lam hais rau kuv xwb pob. Koob ntsum hais tias, Tsis yog lam hais os, kuv yeej hais tiag tiag. Vim rau qhov hais tias kuv yeej nyiam thiab hlub koj heev li. Thaum ntawd ces kuv thiab koob ntsum wb sib sib tham li ntawd los mus tom qab tau li ntawm peb lub hlis kiag xwb ntag. Ces koob ntsum kuj mus hais kwv hais tij, lawv kuj tuaj coj kuv thiab tuaj hais kuv niam kuv txiv kuv cov neej cov tsav lawm. Ces txawm tuaj ua ib rooj mov rau kuv niam kuv txiv lawv noj tag, ces koob ntsum thiab kuv wb kuj tau pais rau puag tim koob ntsum lawv tsev, mus rau puag koob ntsum lawv lub zos lawm. Suav txij li lub sij hawm caij nyoog uas thaum kuv los mus nrog koob ntsum nyob thiab los mus yuav koob ntsum li ntawd, koob ntsum ces yeej hlub hlub kuv kawg siab kawg ntsws li los mas, hais txog qhov hlub xwb ces kuv yeej tsis tib. Tab sis kuv tu siab uas koob ntsum wb tsis yog nkauj txhav qaib thiab nraug txhav noog. Txawm tias koob ntsum nws yuav hlub kuv npaum li twg los nws yeej tseem muaj ib nplooj siab uas yog nco txog nws tus niam loj. Nws yeej tseem muaj ib nplooj siab uas tsis tuag rau kuv. Zoo yam li nws tseem ntshai ntshai kuv los yog vim li cas tiag. Nws tseem muaj ib nplooj siab mas zais ntshis kuv thiab xwb. Nws mus ua ib yam dab tsi, yog kuv tsis paub ces tseg, yog kuv paub kuv noog nws tsib tsib lawm nws mam li qhia rau kuv xwb. Vim yus tsis yog nkauj txhav qaib thiab nraug txhav noog ces txawm yus yuav ua zoo npaum li twg los luag thiaj li tsis pom yus nyob rau hauv luag lub zeem muag li. Suav txij li thaum kuv paub hais tias koob ntsum saib kuv twb tsis muaj nuj nqis rau koob ntsum lub zeem muag lawm. Thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj xav hais tias ua neej thiab tsis ua los twb los ua neej txog tav ntuj li no lawm, es cia kuv ua lub siab loj ntees thiab ua lub siab ntev ntev, es lam ua hlub koob tsum thiab ua zoo coj nta koob tsum lub cuab lub yig. Tab sis ua cas koob tsum ua tej yam zoo li saib tsis taus kuv kiag, yuav kom muab piav kom nws muaj ib qho teeb meem loj loj los kuj tsis muaj. Tab sis nws ua rau yus nplooj siab nplooj ntsws quaj li dhi thiab tsis paub hais tias yus nplooj siab nplooj ntsws mas ntxhov li nyo thiab zoo yam li nws tsim txom yus lub siab lub ntsws tshaj plaws li. Kuv twb hais nws ntau ntau zaus kom nws tsis txhob ua li ntawd rau kuv los nws pheej ua pheej ua li ntawd rau kuv li thiab. Tom qab los ntawd ces nws txawm ua rau kuv muaj ib nplooj siab xav hais tias ntshe koob tsum yuav tsis hlub kuv tiag es yog kuv tsis nrhiav kom tau ib tug hlub kuv tiag, ntshe ib hnub tom ntej kuv lub neej yuav rov qab tau ua poj nrauj dua lawm thiab. Vim kuv paub zoo hais tias tej zaum kuv yuav rov qab tau ua poj nrauj, ces kuv thiaj li txiav txim siab es nrhiav dua ib tug tshiab, seb puas yuav muaj tus zoo thiab tus hlub yus dua. Thaum lub sij hawm kuv pib los mus teej tuas thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv pib los hnav tshiab hnav zoo ua kom kuv zoo nkauj. Thaum kuv zoo li no lawm ces koob tsum kuj rov qab los nrog kuv nyob, rov qab los nrog kuv tham tau ib nyuag ntus thiab. Tab sis mas nws yeej los tsis tom thawj li, zoo yam li nws nplooj siab mas tseem pheej nyob rawv rau ntawm tus niam loj xwb. Twb vim yog li ntawd, txawm hais tias kuv yuav hlub nws npaum twg los kuv thiaj li muaj ib nplooj siab ua tsis tuag rau nws li thiab. Vim yog li no, nws thiab kuv wb nyias thiaj li muaj nyias txoj kev xav, nyias thiaj li muaj nyias txoj kev taug. Txawm hais tias kuv yuav hlub nws npaum twg los thiaj li tsis hlub tuaj nruab tus txha, hlub tsis kawg. Txawm nws yuav hlub kuv npaum li cas los nws thiaj li hlub tsis ti nkaus nws tus txha li thiab. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces nws los kuj tseem nyiag mus tham hluas nkauj thiab. Qhov uas loj tshaj plaws thiab kuv chim tshaj ces nws pheej tseem nyiag rov qab mus tham nws tus qub poj niam. Ho nyob li ntawm kuv los kuv tsis zoo li kuv li thiab. Kuv tseem pheej tham tej hluas nraug rau ub rau no thiab tej me qub hluas nraug. Thaum uas kuv tus txiv tuag tag es kuv rov qab los ua hluas nkauj ntawd kuv kuj muaj ob peb tug hluas nraug thiab. Ces kuv los kuj tsis tseg li los kuv tus txiv Koob Tsum pheej ua li ntawd rau kuv ces kuv pheej mus tham cov niag hluas nraug qub no. Tom qab los ntawd ces txawm ua rau Koob Tsum pom thiab Koob Tsum thiaj li ntes tau. Ces Koob Tsum ua heev rau kuv li hais tias Koob Tsum twb tsis tau ua ib yam dab tsi txhaum rau kuv ua cas kuv yuav ua li ntawd rau Koob Tsum. Koob Tsum wb ob leeg ces kuv hais los Koob Tsum yeej tsis mloog, Koob Tsum hais los kuv yeej tsis yuav, vim wb tsis yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog. Wb ces zoo yam li yog niam txais tog thiab txiv txais nta xwb. Txawm hais tias kuv yuav khwv nyiaj tau ntau npaum li cas los kuv yeej yuav tsum muab ib txhiab ob txhiab coj los zais cia ua ntej yuav coj mus rau Koob Tsum saib. Koob Tsum txawm yuav mus ua zog tau nyiaj ntau npaum li twg los Koob Tsum muab me me coj los rau kuv saib thiab khaws cia xwb. Qhov ntau thiab pob ntau ces nws yeej khaws cia lawm. Lub neej nyob ua niam txiv koj los muaj koj nyiaj khaws cia, kuv los muaj kuv nyiaj khaws cia, ua cas yuav tu siab thiab lwj siab ua luaj li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd kuv niam mus pom luag tej txij tej nkawm nyob mus dab tsi los luag ntxhwb ntxhi. Ho nyob li ntawm kuv thiab Koob Tsum wb, hais txog hais tias yog mus ua ke lawm ces ib tug ua ntej ib tug tsis xav lawv qab li lawm xwb. Kuj tsis paub hais tias yog kev chawj chim dab tsi li, yog Koob Tsum ua ntej ces kuv yeej tsis xav lawv Koob Tsum qab li. Ho yog kuv ua ntej lawm ces kuv twb tsis xav tos Koob Tsum li lawm thiab. Zoo yam li tej teeb meem hauv wb lub cuab yim neej twb tsis muaj yam dab tsi loj thiab phem kiag, tab sis zoo li ua rau wb lub neej ces zoo li txawm cia li mus tsis tau zoo li yav tag los li lawm thiab. Tom qab los ntawd ces kuj txawm ua rau Koob Tsum thiab kuv wb txawm muaj kev sib cav sib ceg. Kuv hais los Koob Tsum tsis yuav, Koob Tsum hais los kuv kuj tsis xav yuav li lawm thiab. Thaum ntawd Koob Tsum wb sib cav sib ceg me ntsis me ntsis. Koob Tsum mas yog ib tug neeg siab luv luv thiab ntaus ntaus poj niam kawg. Thaum kuv los ua Koob Tsum poj niam li no, kuv tau mus ncig zej ncig zos hnov tej neeg zej zog luag mas hais zom zaws hais tias Koob Tsum mas yog ib tug neeg phem tshaj plaws li thiab ncaws ncaws poj niam kawg. Koob Tsum tus niam loj uas yog Koob Tsum muab nrauj mus ntawd, twb vim yog Koob Tsum muab ntaus ntaus thiab ncaws ncaws li ntawd es thiaj li nrog Koob Tsum nyob tsis tau thiab xwb. Tab sis raws li kuv hnov lawv hais lawv tej lus no ua rau kuv kuj tsis tshua txaus ntseeg kiag li hais tias ua cas Koob Tsum ho ncaws thiab ntaus nws. Ho nyob li ntawd kuv zoo yam li Koob Tsum twb hlub hlub kawg li thiab. Koob Tsum ncaws thiab ntaus kuv twb yog qhov uas kuv tsis mloog lus lawm xwb. Thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd kuv niam xav twj ywm xwb tab sis kuv tsis tau muab hais qhia rau leej twg. Kuv thiaj xav hais tias cia kuv txiav txim siab, zaum no ces ntshe kuv thiab Koob Ntsum wb yuav mus tsis tau ua ke lawm. Vim Koob Ntsum lub siab luv luv kawg li thiab kuv hais los nws tsis yuav, nws hais los kuv tsis yuav. Wb ces lam ua niam txiv xwb, nyias muaj nyias pob nyiaj, nyias muaj nyias ib qho chaw rau nyiaj. Ho noj los twb tsis noj koom tsum tsis noj ua ke lawm thiab. Yav tsaus ntuj pw koj tig koj kuv tig kuv, ib leeg ib sab, koj los tsis thab kuv, kuv los tsis thab koj. Twb vim yog li no kuv thiaj paub zoo hais tias tej zaum Koob Ntsum wb yuav mus tsis tau. Tab sis kuv yuav tso Koob Ntsum los kuv tso tsis taus li thiab. Koob Ntsum yuav tso kuv los kuj tso tsis taus thiab. Vim wb ob leeg txoj kev sib hlub, txawm hais tias wb tsis yog nkauj txhav qaib thiab nraug txhav noog, wb yog niam nkauj txais tog thiab txiv txais nta xwb, los zoo lam li wb yeej sib sib hlub kawg thiab los hlub tsis tuaj nraub tus txha. Koj muaj qee yam ua rau kuv tu siab, kuv los muaj qee yam ua rau koj tu ntsws. Twb vim yog li no ces kuv thiab Koob Ntsum wb thiaj li yuav mus tsis tau. Es cia kuv yuav tsis piav txog Koob Ntsum tej me kev phem kev tsis zoo uas Koob Ntsum tau ua rau kuv. Es kuv yuav muab Koob Ntsum wb tej me kev sib hlub kev zoo yav tag los coj los piav xwb. Thaum ntawd ces Koob Ntsum wb sib sib hlub kawg li ntawd, tab sis mas vim yog muaj qee yam uas yog kuv tsis ntseeg nws, nws tsis ntseeg kuv, nws los tsis tuag siab rau kuv, kuv los tsis tuag siab rau nws, thiaj li ua rau Koob Ntsum thiab kuv wb mus tsis tau ua ke, ces wb yuav tsum tau sib nrauj sib tso thiab. Tom qab thaum kuv thiab Koob Ntsum wb sib nrauj sib tso li ntawd tag lawm, kuv kuj rov qab tau los nyob ua lub neej ib xab lam kaj siab, yuav mus qhov twg los tsis muaj leej twg hais, yuav noj yam twg los tsis muaj leej twg cheem, yuav ua dab tsi los tsis muaj leej twg cheem li lawm. Txij thaum no ces kuv kuj paub hais tias ua cas lub neej no yus tsis muaj yus tus txiv uas yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog lawm, es txawm yus mus yuav tsawg tus txiv los ntshe yeej yuav zoo li qub xwb. Cov tib neeg uas yuav kom sau lub siab hlo los hlub yus twj ywm no, ntshe nws yuav muaj tsawg tshaj plaws li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas thaum Koob Ntsum thiab kuv wb tau sib nrauj sib tso li ntawd tag, ces kuv thiaj xav tias kuv yuav tsis tham hluas nraug ib zaug ntxiv li lawm. Tab sis los txog niaj hnub nim no, cas zoo li kuv pheej tseem nco nco Koob Ntsum tsis txawj tag, es kuv thiaj xav tias muab Koob Ntsum wb txoj coj los sau tham thiab hais qhia. Qhov ntau tshaj ces yog hauv kuv lub neej lawm xwb. Yog yuav muab piav txog Koob Ntsum wb tej ntsiab lus wb tham tej me lus phem lus zoo wb tau cog cia, ces ntshe nws yuav ntev ntev kawg nkaus li, kuv los laj laj sau kawg thiab. Es ntshe kuv yuav muab sau tsawg tsawg li no thiab xwb, es vam thiab cia siab hais tias yog leej twg tshwj xeeb yog cov nkauj cov muam thiab cov tub ntxhais nej sawv daws, cov tseem tsis tau muaj txij muaj nkawm, yog hais tias nej mus muaj dua nej tus txij tus nkawm lawm, kav tsij ua lub siab ntuj ntev thiab hlub hlub nej tus txij tus nkawm mog. Es tsis txhob los mus ua poj nrauj poj ntsuam, tsis txhob los ua nkauj fav, es nej thiaj yuav tsis tau txais lub npe uas tsis zoo los ntawm tej kwv tij neej tsa tej Hmoob ncig teb ncig chaw. Vim peb Hmoob tsis txawj sib hlub li lwm haiv neeg. Ib tug pom ib tug ua zoo ces ib tug yuav thuam, ib tug pom ib tug ua phem los ib tug yuav luag. Twb vim yog li ntawd peb Hmoob thiaj tsis muaj kev vam meej nrog luag. Es nyob li kuv txoj ces kuv yuav muab sau los xaus li no lawm thiab xwb. Ua tsaug ntau.